Gelle barot mui Tripura eneyo sagor dayok lak peyondi, peyongi mui mo desona sunonde bili. Oi de bhante. Amiyo suni do bhante. Ei se desonani suni suni bekkune sunone mo bhei bon lokkune biye gurinei tarayo. Hobor hano bhante. Songsaranot, pore songsaranot motamoti desonani sunile bhante. Ei suni de ye bhante. Sadhu, sadhu, sadhu. Oi. Oh. Songsaranot internet one oi jud oye, ikkunu ek jagattun ek jagat bhante dhormo desona dile suni pare seni jokke thangore sokkene. Oi de bhante. Karon Tripurattun Mizoram hono sob somoi ei no pare, Mizoramottun Tripura-yo hono sob somoi jei no pare. Te jeni bhante songoi, jeni dol dol dhormo desona don. Oi de bhante. E biye lagot pebar icche, e sekke todokke bhante lagot pebar icche. Bhante ya lagot pebar icche ole yo emne do, oi jode yo ekkena iye lage, dokkani ekka iye problem thai bhante. E singirini. Gelle barot to bon ekko dan dokkine padeye de, sibe to bor bon ne guro bon? Sibe mo guro bon bhante. Oh, mui ta bor bon. Okay, iye do age. E jogajog gocchon. To bei putto parapang sibe jogajog guri dede, Dino Priyo ta nangano. Oi de bhante, e te ene, se agedi tun de ye, mo bono hoide, bhante bo mondiranot muiyo dan gurim hoine hoi. E aoj gore, ui ama bebutto ene hoide, te hoide edokke dokke bhante bore ekka dan gurim eta mondiranot hoine. E tare iye gora baje, jogajog gora baje de bhante. Dan gurinei aro ma bono dan gore. Oh. E, punyo ham. Mui suk agong, upasika, suk agong. Tumi do bekkun gom ago, bei bonun? Oi de bhante, gom agi. Okay, okay. Honobar somoye hadile Mizoram bereyogi, hamakkai ama idu bereyogi. Idu. Ka bondona, bondona guri. Bondona bhante. E, sadhu, sadhu. Gom agoj to? Ni bhante, gom agoj. Ei, bondona bhante. Ayo, ayo. Balukko, sadhu, sadhu, mongol ok, suk ok, mongol ok. Jonme jonmantor suk ok. Itturottun je dan dokkine pado, tumi eto sroddha je pado. Sadhu, sadhu, sadhu. Jonme jonme jone dhone majon odagoi ei punyor phole. Jone majon oda, dhone majon oda. Ekkore poncho indriyo hono bikolango no odo. Jonme jonme sugi odagoi. Phone mobile an disturb. Oh. Network an. Bhante. Te ikkunu hiyongan huddur oye bhante? Hiyongan ikkunu ami slab ditte upasika, slab ditte ami ikko hiyonganot. Oh, bhante. Slab ditte ai. Dege mui se hiyongano je. Ekko somoy gurinei aro ekka hiyongan huttur ham olo siyen dege. Oi de bhante. Gom thakko. Iye, ekka ashirbad di bhante. Oi, oi, oi. Sitturottun je sroddha chitte dan dhormo goro tumi, dan dokkine pado ama hiyongotte. Iben ekkan ekkore pure sroddha. Suddho sroddha jaro iye iben. Hedokken iye gurinei te bhante bo dhormo je iye gore. Dukko manujo. Bhante. Aro ekbar bondona bhante. Obo, obo, sadhu. O, to desona ani sunine monan ekkore bhante hub gom lage, pobitro lage. Gom oye. Edokke geni bhante jonme jonmantore lagot pedon to sanye. Oi, oi, sadhu, ami sadhu. Bondona guri, prarthona guri. Oi, oi. Edokke geni. Dan dhormo hoile seni bor magana de, dan dhormo hoile seni bor magana. Jonme jonme gom manuj. Jonme jonme dharmik ma bap pebar loi, Sotguru Thaguro dorson pebar, Buddhor sikke pebar loi. Poncho indriyor hono bikolango no odo amar. Te sari upai, emano hule, predo hule, osuro hule, norogot jonmo no odo amar. Jonme jonme uccho hule uccho manob, debo hule debo manob onei oi, debota onei oi, porom suk nirban lab gottong. Jonme jonme Sotguru Thaguror dorson lab gorana seno ekkan punyo lage. E dan dhormo mile bor magana. Buddhor sikke pai para, trishna hoi para, oggen dur oi jai oi para. Bhante. Hub huji huji oye. Hub huji oye, Bhante. Ai, ai. O ma, ekko dibe do bebon noi tumi. Balukko bebon tumi, o. Ami so bebon, Bhante. Sadhu, sadhu, sadhu. Bekkun suge thakko. Nal haba? Nal haba adam, oi, oi, Bhante. Pejatolo nal haba. Pejatolo nal haba. Pejatolot mui ekbar pangot ecchong sidu, ekko dayogo sidu. O, Bhante. I, Tapos nange ekko gabucche puo, ekko bo loye. Tara idu mui siyongo pangot ecchonge. Bhante. Gom oi. Tapos ai medical department-ot ham guri du. O, bo loye ikkunu, bo loye te. Te tara gorot siyong habeyon. Te ei sidu bereyong gidi ai, Pejattol. Mas marayo ecchong pangot. Jeredi berebong, ejo punyo ham gurir jokke hoyek bojor je aro bajibong. Jeredi aro beran teran guribong. Bhante. Ei, mui hongor ekkere huji, ekkere mon huji, oi to jedokke Bhante dhormo desona niyani. Ei, gom oi. Bhante o. Biju hure hure, Biju hure hure mui ekkan, Biju hure hure ekkan dhormo desona dong. Ama dhormo desona sunonde sigunore. Hoyonge bap ma sor sori buro burire gadeyo gurinei sotton manye gadeyon de buro buri. Ami sunye do Bhante. Ei, desonani sunye. Ba na photo padeyon more, video padeyon ek mobile ojeyegoi. Bhante. Mui hub huji. Ami dhormo desona dinedi ekkan appeal gurinei guri bekkune huto manye je punyo ham goron ama hodai hodai. Bari huji. Bhante, Sosangyo Sadguru lahat pana oti durlob. Mobile-ot, live-ot na peni. Ekkore Bhante. Birat huji oye. Hub upogar oye Bhante. Sadhu, sadhu. Jonme jonme edokke bhikkhu lagot pedong, dharmik bhikkhu lagot pedong, siloban bhikkhu lagot pedong, sadhu, Sadguru lagot pedong. Mono aja puron ok. Mono aja puron ok, sadhu, sadhu, mono aja puron ok, sadhu. Obo gom thakko sale upasok, o. Gom thakko, oi, oi. Oi, hattone mui pada baji dimi ai Bhante. Oi, oi, oi. Sitti boi hor baje te hingiri padan, te gele baro do di padiyong tare, hingiri dan dokkine padan sir. Obo sale gom thakko, mono aja puron ok, sadhu, sadhu. Sadhu, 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 obo sale.